Buset dah, Wer. Ini laki kagak pada punya tulang apa ya? Lah, emang apa, Ing? Lah ini lentur-lentur banget joget dah. Udah kayak ibu-ibu kagak dapat BLT. Lah norak amat lu, Ing. Itu kan boyband Korea, Ing, yang namanya BPJS. Cewek zaman sekarang demen-demen banget, Ing, sama boyband Korea. Pada tergila-gila, makanya cowok-cowok di sini pada ngikutin boyband Korea. Mengarah cewek-cewek pada tergila-gila, Ing. Lah ilok apa, Wer? Ya ilah, lu lihat aja no di TikTok no. Laki mulu pada joget-joget. Gua mah ogah banget joget-joget begitu. Cewek-cewek belum aja pada ngeliat gua. Nggak tahu kali ya, gua masih ada keturunan Sarulkan. Artis Korea aja mah lewat. Ya ilah, Ing, jangankan cewek. Gua aja ngeliat muka lu rasanya pengen cebok. Memang apa, Wer? Habisnya muka lu kayak tokai. Suwek banget lu, bibir kendor. Kak. Dah, Ing, gua mau balik dulu. Assalamualaikum. Ing. Buset, lu lagi ngapain, Ing? Lah ini, Wer, kayak boyband Korea, biar cewek-cewek pada tergila-gila sama gua. Kan kata lu kemarin begitu, Wer. Bikin malu gua aja lu dah. Tapi boleh juga sih, biar cewek juga pada demen sama gua. Dah perut kayak gini udah lapar. Kira-kira Toing punya mie kagak ya? Gua mau nyeduk mie tapi minyak kagak ada. Ing. Lah buset, lu berdua jadi pada ngapa itu? Lah ini, Mang, kita lagi mau bikin boyband kayak artis-artis Korea, biar cewek-cewek pada demen, Mang, sama kita ini. Najis amat gua ngikut gituan, kenyang kagak, emang perut gua lagi lapar. Tapi boleh juga sih, gua juga kan pengen didemenin juga sama cewek-cewek. Masya Allah, suara apa ini berisik sekali? Ada dangdutan kali ya? Ini namanya mengusik ketentraman warga sekitar. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Buset dah, kalian ini lagi pada ngapain? Jadi gini Pak RT, kita mau bikin boyband kayak artis-artis Korea, biar cewek-cewek pada tergila-gila sama kita Pak RT. Nah ini kira-kira Pak RT mau gabung kagak nih? Astaga naga, maaf saya nggak berminat sama yang kayak beginian karena saya udah tua. Tapi kalau dipikir-pikir boleh juga nih, biar bini saya nambah satu lagi, jadi 3. Saya ikut juga dah. Ayo ready.